Khuborjylla pi baro syaki thup khubor ke donbosco media network kimat bakong san menta ke sengi kilong thum kam ke sarkar Meghalaya daki officer bala Shillong thai kta akti ki pai bhur ya kalong ren yang bat ikhtiar us em hima minsau penram kinong sen shar shnong hima nong minsau ya ka jing kta akti ya us em but rakhe wall aids day ka disha ha umrai Batu menta ngine pai shiki khubor ki babnya kakin hun menteri ka sarkar jilla ha ka artrik NOHPRAH arjar arpusau kalarai banthung yo ba bulling do suyam belashong thait kum chief administrative officer jong ka Meghalaya Natural and Organic Farming Society for Livelihood and Innovation in Agriculture ha ka ju kapor kala thung ru ya ka kong Susana di Riatshong Belashong thait kum ka registrar but secretary jong ka Meghalaya State Consumer Dispute and Redressal Commission but yakini karai banthung kam yakini ki armut lapin banahan ne kasngi da uba apol lingdo usangot ka sarkar jilla barhakani ka ju hi ki jingalang ka kinhun menteri kalamin jorru ban penjlan yakisnam aiwa yaki jaka sarkar shaki breu shimet but kum joru shaki company na ka live house nem shaka handru post nem came up for consideration before the cabinet was the appointment of the registrar cum secretary of the Meghalaya State Consumer Disputes Redressal Commission. The Meghalaya State Consumer Disputes Redressal Commission, which is a very important office, and a couple of names came up for consideration before the cabinet, and as per the recommendation of the department concerned, which is the Food and Civil Supplies and Consumer Affairs Department, the cabinet has agreed to the proposal to appoint Srimati Susana di Riatshong, MSS retired, as recommended from the shortlisted candidates. So, Mrs. Susana di Riatshong has been now duly approved by the cabinet for appointment as registrar cum secretary of the Meghalaya State Consumer Disputes Redressal Commission. So these were the major items that came up for consideration by the cabinet. Yes, like for instance, this post of chief administrative officer. The officer concerned, Mr. Suyam, is a highly qualified officer, and we are also in need of services of such officers, and it was after due diligence that this name was recommended. Don't you think that there has been We have a dearth of qualified officers, and to make up for that deficiency, we have to take the course to such. Do you think the expenditure is involved? But don't you think experience also counts? No, too many are appointed. Political appointees are. No, this is not a political appointment. No, he's an officer belonging to that particular service, the Meghalaya Agriculture Service. It's not a political appointment. But such appointment of retired officials, there are too many. There are indication that too many retired officials are being accommodated by the government. See, this is in this case, it is part of the policy of the Agriculture Department that in order to encourage this value chain development, you need to have such a board, and we have duly recommended an officer who is well qualified to handle the position. What the department has done is that it has shortlisted a few names, and amongst these names, the one found most suitable was that of Mr. Suyam. We have sought the views of Hakini ki kendiat sngi la sa priangka video kabla pen I ya ka jing shak takti ya ka long ren yang bat ka ikhtiar jong us em ka himan nong min saus em ship uba uploadings em nakanu ka daw ompat la bantem Henry nakani ka video la yo ishai bakaladan ka jing ya tay niya ka bajor hapading us em bat ki pad bhur
Bat hadian kata layu iru baladan Gibril ki babak bat kura ya uni usiem ha office tray kam jong u. Bat nakaliang ka office jong usiem om yo i bandan manu-manu balayarap yo usiem. Usiem ula ujor syaki bor pulit ban tokit bat ban twet ya Gibril ki baktak ti ya u ha ka arpu atrik unai weng ha office tray kam jong u. Kasinjuk kinong sensyar shnong hima nong minsaw kila pinrem jur halor kajing ktak ti ya acting siem ka hima nong minsaw uba flowing siem Kika tu kat ni Gibril ki benashnong mauyam siem kabalaja ha ka arpu atri jong unaiwing ahjar arpsaw. Barhabakren hakilat patay khubor ha ka artrik NOHPRAH uba atay borlin nonglang ubalong president ka sinjuk uloong baka sinjuk borok ka wehi ka pinrem jur ya uba pastar nong Shillong ubalayalam ya ka kinhun nashnong mauyam siem ha katay ka sngi banyanya bat kumjuru banyakan roy ya usiem ha office tray kam jong u. Kat hadu bakan demi ru ke jing kata akti ya kalong rin yang bat ka ikhtiar jong usiem. Ulo ang ru baka sinjuk kam kwa bantu kelar ya ki kam kasinsyar khadar Henry ka pinrempat ya ke jing kata akti ya usiem bat kasinjuk kinong sinsyar shnong ka kentu jur ya baro ki sordar shnong ba tadadan kanu ka kam ka bakim sngo ya hap ni kim sngo minjur balapan ya da ki hima Kini banyak kat kum kalinti jong ka an kanang bakan ommi kanu ka huri hura ka bapenja buram ya ka dong bat ya ka than hi barok kowe. Marsin yo iya kana ka khubor muda baka di sukhya ka bang isno jaburam ya kana ka jing wan takti jong kini Gibril be alam da u bapastar ng Shillong kadi usim ha ka office rekam jong usim dan kalian jong ini penrem ya kita kibala reklam bani perturu ya ki bor jong kaan nama ka jimbot din jong ini tiba kila pha ha da FIR te ketu ka bor an ba simpia ya kana kam namar ka simpia jong Gibril jong kaan kawan raya ka jimsuk jimsong sengan ka dong kathan ka ba wan ra ya ka jing im rusai jong kathan kum ka jing turu ya ki para saudara senong ki ba lahap kum ki kerja nong sensar senong ki kerja orang ba pala dom kino kam kemud ba India dakan ti kepada ketumkaan rei kamdai bangin su let tak ti kamtang ka usim ni sobat penpau apa nak por bakum kathan ya mentang bidang don hapudan kaji put berka asam sibun kikam bidang penlejimut bat kan kakam penbetput Kum shibenta banyas no tilang bat kiri satlak kaperthay ban rakhi ya ka World AIDS Day ka Office District Integrated Strategy for HIV AIDS DISHA nongpo haringkat ka jingkershan lang jong ka Meghalaya AIDS Control Society Max Shillong ha ka artrik NOHPRAH kala rakhi ya ka World AIDS Day halor ka phang ya yakalinti badai take the right part yakaba lapinlong hayeng dorbar laban saru umroi ribhai district Hakani kasngila isyam bentada uba daman bat lamari UMLA umroy kum ukongsan haka jingadan ringkat uba rangken sai karbuki UMDC ka umroy ka Dr. A Khadwit DMHU Ribhoy District Nongpo ka Dr. E Kalwing District AIDS Control Officer Ribhoy District kinong yalam shnong kinong yalam balang kinong yalam seng samla ki officer bat kinong train nakatanat ka kot kya bat kipat ba haka jingkran ru haka ni kasngi uba daman bat lamari ulakin tu ya ki pat ba banlong ki bapikir bat ki ba adkar yala ka jong ka jing em ban lat na kum kini ki jingpang HIV kabala bambon ngut ki min siembriu ulakin tu ru ya ki pat ba banom iben ya ki tu ki bangat haki ni ki jingpang
bat penban di ban ai ke jingkel shan habaro kiliang khnang bekin kot kin kya ulo angru baki bahaya ngasem kidan ke bentak bakrau banyarap khamtam yaki tu ki bashitam nakani ke jingpang dak baki kirshan ki habaro kiliang hayeng hasem hakani ke lempung la airu ya ka free medical check up bat screening camp shakipat ba Sumar sendong yaka bat ken kor kiana ki jeng kwa brai ki bas New York kalap yangi long nuk saya ki we yara ben ilenti tung yang skan yang ha nong rem ka jeng shisha it not getting in bus new scam holiday those down alarin bay long look sabab hayaki way takot kakya badan kam jink men haka imlang sa Ide ban yadai ka hok long briu man briu jong baro bat kum juru yaki itu ki balayo yo ni khyang jingpang ke bi khot ki PLHIV people living with HIV kiru kidan ya ka hok ban im tingi kum ki riu ramba jong ka snong ka thau ide ban sim phiai la ka hok ban yada ya ka hok jong ki PLHIV ha ki snong ke jong hagi district kejungi berkumpul ru pakai jela berka ri kejungi ru kini kini ka wall HD kini ka wall HD la sedang nadu usmiam kat kendai spa pra kapan kan mau ini man la ka wall HD baya ka jing kta jung ni ka klam jing pang HIV AIDS kaba hoi wat la dang la kiu syaprang ya kabangiyo kita wai kiba bandi habang layo ini ka jingpang Henry kunjuru kapan ken mau ini mide ban ken mau ya gitu bala klat no ni ka jingpang ba bangi baro daga jing terilang ka jungi yo le sing ila ban ya dai ki daga jing klat no ni ka perthei bakin im ni ka jing im ka ba long manga bat mo pi klam uneu jingpang hoi habang im ni ka Ibri ke bayo ini kenyang jipang ila ban im kumanga mopi ila ban kere kikam kumanga mopi ila ban participate habaro kikam Henry kidan kam ke jing rap ke jungi ke jing selok ke jungi kenang bakila ban kinong feu ke jing snow ino ben bejing iben jing isi yaki daga jing trelang ke jungi Hadian bagi kenhun jong ki Samla puli NEHU KSU NEHU unit bat kinong hikai NEHU ta kila penbena bagi nom ailat ya Profesor PS Shukla ubolong Vice Chancellor ban besut syaatat jong ke skol ba NEHU haka atrik NOHPRAH kesngi ke ba udai banwan beteng ya ke jingtre kam jong haka ni ke skol ba ke balakut ke syuti ke bola shim bar haka ni kesngi om yo i serngeu ya uni Profesor ki khubor blami hakini kisngi kilapen ma khling yu banwan shanehu namar omdan shu ban pidang yu kum ukhli bat nong yalam kani ka skul ba hakini kisngi kilai ken huan kilapen bana yu Profesor Shukla kum ubriu ubamdan shu ya ka ikhtiar kaburam para briu bat ka akor kaburam haka emlang ka salang hakatayo balala Profesor Shukla ulapen bena bo unwan beteng yaki kam jong una du ka atrik NOHPRAH bat ulapan pulit pahra ban ger tawer yu hakawai pat kelang ki dekhat jong ka komiti ban tokit yaki kam ki jam bat ki jingle jingkam jong Profesor Shukla hakani ka skul ba kila deplum jingtip bat kila lech phai ru sha Delhi ban pen kre ya ka report jong ki ban ai syakatnat puli puthi jong kari India
haka adrik NOHPRAH ki dekhat jong ki lai kin hun kila pahara ya baro ki kherdap jong ka NEHU banom ailat setia ya Profesor Prabhashan Shukla banrong markhamat syakani ke skul ba. Dari kat di Meghalaya ini jadi suku saya bahwa inquiry committee Meghalaya buat kumpangi ni ada mentang ilai lum baru di Samla boleh hanya dua ni ada apa ni kerja ke gitu ban yang persyak yang beliau wan rung yang sekali ke sekolah pak jongi kumpangi tip na kumpangi lain kerana duka sini mereka bayau ni beliau di dalam kumpulan ingin yang suh nakaliang di Samla boleh di kumpangi lain biru ba nakaliang mau lain tahun baru bila kentaj Uni beliau buat ini menstu apakah mulai tahun darbar kahap apa jeng pet juga schedule kata kini darbar kini constitutional body buat ini menstu apa Uni beliau lada upah banwan rung bian sini ke jela ke jungi hak ni ke jaka ke jungi kedai ke jeng bom ken snap yang ini kita jela kita meluk tiada kalian kaseng khasi student union NEHU unit nginum pediang dalele dalak dep ne nadu mentasni kasni ba umi dekat negara universiti kedai kasni bakat du bau ba undan yuk kejat dekat negara universiti tiada kalian kejongi nginum pediang su uni ubrio ada long kondom no kanu ka result ka bami inquiry committee ru nginum pediang su tinggi i pakadang kata kajing persyang jong iban wan gebor justi hani Bosco ka kai bukidan bin ong laku kajing rung jubor ke jong u kumpakala dep ong ba kat bakadang ya ke inquiry committee persyak yanu ire yanu ta ubrio unum la benjoin ya kanu ka office dekat jinglong jingrong biet jong u ketika jing pau ka jinglong ri klau jong u bat ka jing kwa ban yu roj bat nyon ben yang ki try meluk kamtam ki bad de na kan ka than ke jungi toyu balalik tingkat kalat bo wong bo new Profesor Shukla wong join biang kini office kini NOHPRAH University mentak kesini tak kelong ka atrik Desember handai penban ni nakalian kajungi ni naduk kesini bakal alat hi ke notification bu wong bu join nila syong ni gigit ki bakal naduk gigit wan naduk gigit 6 nai syong ki kena semua kulit jembrok kani ke university kembali lagi bu bakal di tunjuk menin ke janmi tu nilai syong haduk mentam stamp di mentan hi khamshang liat ni i ba kata ke kajing shimshti yang so khatsan ski nak yang komisi di entahi nak yang kajing kru apa kalau ba ai bu shim kata resti haduk tak debu lakut kata katem ke jong u bani uni sunan ke university nak yang kajing hi kru apa saya kalau ba dalili ru minum ailat uni Profesor Shukla ba unjuk kejap yang ke university lanu ru kumflai hi nak kalian ministry tu kila extend ya ketuka kesni konang ban hello ke inquiry committee di nak kalian ke sekolah ru lesi dan tak apa kata inquiry di public di kumflai hi ini ru sesti kumbelasi kumbelai nak kalian ke ministry hi ketuka inquiry committee ini cek entai di sini bo mesti kalau cek inquiry committee andai ngan ong IP kuwiru nang tu kamdi kamsim na satya kadi kubadai utho dei nadu ko post por kisti ke baper ka jingi ki baper ka dan university kata bor fight nyala banuksa dei nakani yang jong uni Profesor Shukla ulong be uba adaman ulong be ubale donbo na ko post por amsim la buram chu ik try jala ni samla puli jo kan ni school ba di kumtahi nakaliang ka jingi na ko post por hi ni pa kita jing ujor ndingi ba amsim la dan kanu nu ka jing train di mentaru ke kenti ngingit scam bak kumtiru dan pak kanu ke respon ke babiang banang ba ndesho kaca ini Profesor benjuk cap yang ini mesti PE pekat ni kejing ki jungi nuduk sini ni konggu bangi syaksan amsim ladan kanu ke jingwan approach nak kalian ngajuru andai ulasmu hadin kat tukat ni sini la dalayak san dus ni ulasmu ba amsim ladan la chu ula persang banang banyak frame compromise andai nadu ke sini ni kong bami pak jing dawa usim sting ben kadang nak kalian kejungi pui haduk kani keput orang banyak hak syaksan Menteri Kapuli Putih ke Sarkar Jilla u rakam sangma haka atrik NOHPRAH ulakin tu ya ke Sarkar India ban penbet kloy ya kinjing Bakan membu setia ya ki Samla puli jongan di ke skul ba hakijing babon jat nang ni syakman Ulo ongru baki Samla puli kilangat hakijing babon jat
Bat day ban penbet mador yaki kenrum kenram hakan hi ke skul ba. Hadu menta ka sarkar Meghalaya kampat penbena AA yaki jing ai jimut jongka sya ka sarkar India halor ki kenrum kenram hakan hi ke skul ba. Minister of Human Resources, Government of India, and so they are aware very much about the situation. So this is very unfortunate. At the university, such campus, so these things shouldn't happen. And I don't know the issue. What is the issue really? It is, but we have communicated. Our honorable Chief Minister has already communicated many times to the central government that this issue to be resolved at the earliest. So I think the Minister of Education, Government of India, should decide accordingly what is the best at the interest of the students. So I don't know the report of the inquiry committee, but irrespective of the outcome of the inquiry committee, so any decision made by the Ministry of Education, Government of India should be do according to the sweetness of the environment of the state. Now, to me, I will not say away or in, but to me, the issue is the issue. So if option A is the solution for the issue, that should happen. If the option B is a solution to the issue, it should be go with option B and C, X, Y, Z, and all. So the issue of the matter is not A, B, C, C, X, Y, Z. The issue of the what is the issue? I think that solution we need now as of now. So therefore this is very unfortunate, especially in the institutions, which the academic of the students is being lost for quite some time. So I feel very unfortunate, and so I also request the Government of India. Na kijing babunjat bat baharukam hakajing ya lenti jengki hasurok ba kinong nya atrok kilaseng yakasin juk belajar kerteng khasi Jantia National Highway Truck Drivers Association KJNHTDA la register yakani ka association hau benai naiwing balayalam yakani ka sinjuk kinong nya atrok da uba Garrett Jason Basaimot u president kani ka kinhun ka don menta ka mapalat lai spa angut ki dekhat pat kemjuk ru lai pongut haka kinhun executive committee kajing temu bakongsan jong ani ka senjuk kalong banwan ra ya kajing yateli bat kumjuk ru banten rong lang ya kajing jong ki dekhat bat banyada na kanu ko jing sha le to met ya ki dekhat na kanu ka kinhun ka ba ki let kiwan bat ki kit ki ba ya ki mar ki mata hasurok ba William Mas te kajing pajungi punya pajai kata jingtung mo mereka pun pat kajing ini kena pada misalnya dari kemudian nama peningin dari merah nama misal konsep berhenti nama kami kerja untuk begini berbaik juga sosialnya ini di kutai kita berbang di mana pintu dari sini bah ingkomong kita kutai kita tahu orang pintu dari sini jangan accident dari kelak kalimo, undang dari menu kelak ke ibu ini sinak sokak, nah ini menu kita tak perlu ibat bagaimana dan udah menjaga union, kalau pilihan damangi dari dia nyerap, menginyo atau mungkin nyerap tak kita isnen, de before mereka union lo berapa pun tadi sin asli nuna menginyo ini ro certificate nomor certified nomor di ketarik. Memang ibarat kita ni apa kan tentang ibarat anak yang tu ingin akan show mana nanti yang sistem mo ini apa show yang apa ya kompetisi dengan kota jadi nama ya buat kita privacy ibarat kita privacy banyak adio bukit para fusion mobile dalam mana beliau dan kita company dari kita ini buncai mo ini apa lu lang apa lu ini simpan soal insolu kita kita privacy dan jalan meeting baik kecil yang dalam penting long ba long habis dapat kepai kebangi ini transport mah gini pasien penduduk ini pemangku seperti simeter tadi
kita ke transport kasi abang kita ijen kita lagi mau iba isim ya kami kali dosen sepat kita but mereka tahu sistem mau atau belum sangkut arbuton kali itu lagi kami tanah apa show telong kayak wat kami mau kayak kembali beban lu pada kami kami harus baik tadi sini apa kalau dari dia pun tadi dari tadi kemudian ni kecik krong dia bean yang mana kalau di sini aku pilih dulu pak ni pak yang mutasi sunu dari minta soal kat minta amlong halor kata kecing iya bawa pipen sengau deh dia mereduce kita kecing krong ne mereduce kecing krong long makan berkat lang om makan su sim atau apa ya teh maka kecing sewa kecing di tipe ya lum makan stokan temalong kan deh balong kepala penjabat jadi driver step minum sudah mengi induna boleh kawan minum karena di padang tenglong laksu deh tembor laksu long ngalih ada tembor no Belum kerja apa? kipun dan kate yang orang tadi melakukan aku akan mengenai Ka Northeastern Institute of Ayurveda and Homeopathy niya ka badan hamau diang nduk bala pliya ka ha NOHPRAH hajar khanrio hadu menta kam dan yaki kli no ngelam bapura ki bakin top na du director u principal bat ki ki officer rangba ya kani ka jaka ajing hikai bat kum juru ajing sumar lapet pat penya daw Abdul Shahid Khan under secretary nakajing bamdan jeng kinong ngelam bahakli ki Samla puli kaniya kilay kendu bon ba ki jing ha ki jing puli jongki Berhaka Atrik NOHPRAH Samla Riches Malnyang ubalong Assistant Education Secretary KSU ulalet banyak kendu yaw Under Secretary Bandawa na kibor bahakli jongka Ministry Ayush jongka Sarkar India manpindap yaki kam kibalat hakani ka jaka puli. Yakaniya lasandor dak Sarkar India House nam Arhajar pra balapli pat ba eka hau NOHPRAH Arhajar khatandriu hamau diang. Hukum nak kalian institution menungkong di penpa nombor vacancy saka ministry baka ministry kan approve bahadin bal approve ke ministry nak kalian institution ke selak ban kondok pi tempat bikin habukin la bahaban form select committee naman taban pendap ini post rena kalian institution kila le kata rena kalian ministry bat kam approve kata kadau nak kalian jong institution hadu mentaki pala pendap ini post halau wede kata bentang ila banjur ha khamat u under secretary jo ministry ngi ong bala kumno ro de ban approve no kanang boleh bayar kini ki post batli on nak pendap onu mentau sna ban nu sna ki benai ki ban kong benai baar mentau nu sna menuan oi lambar lada ka ministry ru de ban sutu namar habangnya don habakal ai approval ban set up ikini institution kanu ka cakap pulih kamlak belong cakap pulih kelam dadon nong hikai kata kadai ban sutu syai ba lada menta gini ki vacancy ki badon hapo kadai cakap pulih ada pip approve kini ki kena ki badon hang ni pat yanu mano ban hikai yaki kata kadai jingli mano ban hikai yaki te halo kata ka benta hi nglaban biang ba ki Samla pulih ni ko bangi ngitip hidup petang laingut kini hikai gidon di department haduk handel tuli gidon te yanu kini kai ba yanu kini takadau lakum no iru ngila keren sai ba de ben pendap no ini ki post nang boleh kan long kecuman toy om tang institution de kecuman toy hero ki Samla ba pulih ni institution charge nak kapor ba kini principal in charge tu hawai benai la klian no way hau benai while benai la klian no way bu jeng e ba am tambi ki Samla pulih lagi beran apo kani ka University College de kani ka bentang le keren bana kaliang kacungki ki ong ba ai dau ya ka ba kinong tu ki ba omla satia bantip ki dei ki e bat na kanu ka shnong hakamiet jong ka shiterik NOHPRAH kila prong batu na ki santeli ki dukan hayo rambrai kini ki dukan ki dei ki badie jan juti bat ki mar ki mata kat kum ki telong khubor balayo lum kum kini ki jingja syatu kila ja bun sin hakani ka yo ki try dukan kila lenyar bala kenre ki nong tu hakani ka than ka bala bu jings ear ya ki brio ki ba khayi pateng haki yo ki han bar haka step jong ka Atrik NOHPRAH ki try jong kini ki dukan kila lap ya ki mar ki mata jong ki larong ay bak deki nong tu ki tu mentan kila long ki khubor ki bawan shapi na ka donbosco media network